Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab los tham ib txoj dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem. Txoj dab neeg no muaj lub npe tias Zab deev Zab niam tais. Puag thaum ub os, Zab nrog Zab niam tais thiab Zab yawm txiv nkawd nyob lauj, ces nyob nyob muaj ib hnub Zab thiab Zab niam tais ob niag txawm mus ntaus ntses no. Ces ob niag nqa ib lub vas ces ob niag txawm mus ntaus ntses ces ob niag mus ntaus ntaus ntses, thaum thawj kuj ntaus mag kawg li thiab. Ntaus ntaus ib nyuag chim ces Zab xav tau ib lub tswv yim phem, xav tau ib lub tswv yim tsis zoo, ces Zab xav deev Zab niam tais ces Zab txawm muab niag taw vas ntawd ntxeev lauj. Ces ob niag ntaus li cas los ntaus tsis mag li lauj, ntaus li cas los tsis mag li ces Zab txawm hais rau Zab niam tais tias, Ab niam tais, ua cas chim no wb yuav ntaus tsis mag ntses li lawm, tsis paub xyov yog tim dab tsi. Puag tim ntug dej sab puag tid muaj ib tsob niag ntoo vaj khaum loj loj nyob puag tid, koj sim pais noog seb niag dab vaj khaum tid puas paub es yog tim dab tsi wb yuav ntaus tsis mag li os. Ces Zab niam tais txawm tshawb pais noog niag dab vaj khaum lauj. Ces Zab txawm khiav khiav pais nkaum tom tsob niag ntoo vaj khaum sab tod lauj. Ces Zab niam tais tuaj txog ntawm tsob niag ntoo vaj khaum ces Zab niam tais txawm hais tias, Niag dab vaj khaum, koj puas paub es yog ua cas hnub no vauv Zab wb tuaj ntaus ntses no es thaum thawj wb kuj ntaus mag kawg li thiab mas, ua cas chim no es vauv Zab wb ntaus ua cas los ntaus tsis mag li? Koj puas paub yog tim dab tsi os? Ces Zab nkaum sab tod lauj. Ces Zab txawm teb sab tod tuaj tias, Au, tos neb ntaus tsis mag li los vim yog koj tsis muab paum rau vauv Zab aim ne. Yuav kom mag mas koj yuav tsum muab paum rau vauv Zab aim mas neb thiaj yuav ntaus mag os. No ces niam tais txaj txaj muag lauj. Niam tais xav tias, Ub, niag dab vaj khaum no es ua cas yuav tuaj noog tseem kom yuav muab paum rau vauv Zab aim thiab no ces puas chawj lauj, rov qab mus tos vauv Zab no ces niam tais tshawb los tos vauv Zab ces Zab twb khiav khiav rov qab los nyob puag tom nim no hav dej tos niam tais lauj. Ces niam tais los txog ces niam tais los ib tug niag plhu hoob plhob los txog ces Zab txawm nug Zab niam tais tias, Niam tais, koj pes nug es niag dab vaj khaum hais li cas rau koj? Niam tais txawm teb tias, Ub, vauv Zab, txaj txaj muag qhia koj li. Ces Zab tias, Qhia kiag los mas niam tais, txhob txaj muag, wb ob leeg xwb es kav tsij qhia kiag los, wb ua li dab vaj khaum hais seb wb puas yuav ntaus mag ntses os. Ces Zab niam tais txawm hais tias, Vauv Zab, kuv pes noog es niag dab vaj khaum hais tias yuav kom wb ntaus mag mas kuv yuav tsum muab paum rau koj aim tag mas wb thiaj ntaus mag no as. Ces Zab txawm tias, Yog li ntawd ces niam tais, koj kav tsij muab paum rau kuv aim wb thiaj yuav ntaus mag. Ces Zab txawm muab Zab niam tais aim lauj. Ces Zab muab Zab niam tais aim tag ces ob niag rov qab ntaus ntses ces Zab muab taw vas kho li zoo li qub lauj. Ces ob niag ntaus ces mag li mag xwb lauj, ntaus mas mag ces tau ntses ntau ces ob niag los txog tsev ces yawm txiv txawm nug rau niam tais tias, Koj niam, ua cas hnub no es vauv Zab neb mus ntaus ntses yuav mus mag luaj na? Niam tais txawm teb tias, Koj txiv, twb yog hnub no es vauv Zab wb mus ntaus ntses no es thaum thawj wb kuj ntaus mag kawg thiab mas, ntaus ntaus ib nyuag pliag ces wb ntaus tsis mag li ces vauv Zab txawm kom kuv pes noog dab vaj khaum seb yog tim dab tsi wb ntaus tsis mag li no ces kuv txawm pes noog dab vaj khaum tag ces dab vaj khaum hais tias kom kuv muab paum rau vauv Zab aim mas thiaj mag no ces Los txog ces kuv muab paum rau zab aim tag ces wb ntaus mag li mag xwb tiag koj txiv. Ces yawm txiv chim siab lawm, yawm txiv tias, Koj tus ntawm koj, cas koj yuav mus ruam ua luaj li? Koj txawm muab paum rau vauv Zab aim thiab. Vauv Zab dag koj xwb mas. Tsov tom vauv Zab no nrog yus nyob tseem dag yus poj niam deev thiab, chim siab heev muaj tua pov tseg. Ces Zab hnov ces Zab khiav lauj, Zab khiav pog tim hav zoov ces yawm txiv txawm coj ib niag maum aub vaug, ces nqa rab phom kej ces muab vauv Zab caum tua pov tseg no ces caum caum tuaj pog tim hav zoov ces Zab khiav khiav pais ces muaj ib tsob niag txiv ntseej nplooj tsau tsau ces Zab khiav pes nce tsob niag txiv ntseej, Zab pes nkaum puag saum cov nplooj tsau tsau sab saud lauj. Ces yawm txiv tuaj txog qab ntoo ces txiv sab sab ces txiv tuaj so ces zaum hauv ces maum aub zaum ntawm yawm txiv ib sab ces yawm txiv zaum zaum ces yawm txiv xam xam maum aub lub pob tw ces ob niag maum aub vaug na, lub sij hawm ntawd ces ua caij maum aub tshov lawm. Ces maum aub lub pob tw los lub paum o o, liab liab o o ces yawm txiv saib saib ces txiv xav mus xav los ces txiv qau tawv lawm. Ces yawm txiv txawm hle ris muab niag maum aub ntawd aim. Ces yawm txiv txawm muab maum aub aim aim ua ua ces vauv Zab nyob saum ntoo pom lauj. Ces vauv Zab txawm de kiag tau ib lub txiv ntseej txawb tib teg maum aub taub hau ces maum aub quaj awv no ces yawm txiv thau loo qau los saib, ye, tim nreej nuav los tim nreej nuav ne, ua cas maum aub lam quaj ne? Yawm txiv rov qab ua dua thiab, rov qab ua ua ces vauv Zab rov qab de kiag tau ib lub txiv ntseej txawb tib teg maum aub taub hau thiab. Ces maum aub rov qab quaj awv no ces yawm txiv rov qab thau qau los saib, ye, tim nreej no los tim nreej no ne, cas maum aub yuav quaj luaj? Yawm txiv rov qab ua dua thiab lauj. Ces yawm txiv rov qab ua ua ces vauv Zab de kiag tau ob lub txiv ntseej ces txawb tib teg yawm txiv taub hau lauj. Ces vauv Zab qw tawg ntho saum ntoo tuaj tias, Huab yawg, zaum no kuv pom yawm txiv aim aub lawm mas, kuv yuav coj mus qhia rau niam tais thiab qhia rau neeg zej zog mas kom yawm txiv txaj muag xwb lauj. Kuv aim neeg mas hais tas, yawm txiv aim aub mas hais tsis tas no ces yawm txiv ruam lauj. Ces yawm txiv ntshai ces yawm txiv txawm hais tias, Vauv Zab, koj txawm deev koj niam tais los puas chawj? Koj txhob hais kuv es kuv mam txhob hais koj, koj nqis los wb mus tsev no ces Vauv Zab txawm nqis los lauj. Ces Vauv Zab nqis los txog ces ob niag los tsev. Ob niag los los txog tom kev ces muaj ib co niag Hmoob coj aub zom zaws tuaj mus caum kauv ces yawm txiv txawm nug Vauv Zab tias, Vauv Zab, cov niag Hmoob tod es lawv tuaj mus dab tsi ne? Ces Zab txawm dag Zab yawm txiv tias, Yawm txiv, pab niag Hmoob tod ces lawv tuaj caum cov neeg aim aub li koj los mas. No ces yawm txiv tias, Puas tiag? Tiag ho, lawv tuaj ntes cov neeg aim aub li koj tiag. Ub, yawm txiv ntshai lauj, yawm txiv aim aub ces yawm txiv tias, Ob, Vauv Zab, yog li ntawd kuv aim aub li kuv yuav mus nkaum qhov twg mas? Ces Zab txawm tias, Yawm txiv, pem qaum kev pem muaj ib tsob niag hmab tsw nyuj tsau tsau nyob puag pem ces koj pais nkaum pem. Yawm txiv khiav khiav pais nkaum pem tsob niag hmab tsw nyuj sab pem lauj. Ces Zab txawm muab kiag pas kos ib tug neev taw kauv dhia pem pem tsob niag ntoo, tsob niag hmab tsw nyuj pem ces Zab nyob ntawm kev tos ces ib nyuag pliag cov niag Hmoob lawv tuaj txog ces Zab txawm nug tias, Cov npawg, nej yuav tuaj mus dab tsi os? Ces Hmoob txawm tias, Peb yuav tuaj mus caum kauv na. Ub, ib niag neev kauv tom mus tshiab tshiab no pem tsob niag hmab tsw nyuj pem os. Ces Hmoob txhub aub zom zaws pais pem ces hmab tsw nyuj ces yawm txiv nyob pem lauj. Yawm txiv xav tias ntshe yog lawv tuaj ntes yawm txiv no ces yawm txiv txawm thov tias, Thov, nej txhob ntes kuv, Kuv nyuam qhuav ais aub zaum no zaum thib ib xwb, thov nej txhob ntes kuv. Ces Hmoob hnov lauj, Hmoob tias, Au, es koj ais aub los? Yog kawg mas, kuv nyuam qhuav ais aub zaum no zaum thib ib xwb os. Es hnov tias nej tuaj ntes cov neeg ais aub no kuv ntshai kuv thiaj nkaum pem no. No ces Hmoob tias, O, peb tsis yog tuaj caum cov neeg ais aub, peb tuaj caum kauv xwb os. O, yawm txiv tias tsov tom daj daj ne, tseem daj Hmoob. Daj li ntawd kuv tseem qhia Hmoob thiab ces, o, poob ntsej muag dhau, tsov tom ua Zab no mas txawj daj dhau lawm. Ces Zab twb khiav Zab, ces txoj dab neeg no kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Yog nej leej twg ho paub txoj dab neeg no ho xaus zoo li cas no los thov nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj tsoom ywg nej ho sau ntawv qhia kuv thiab. Es ua tsaug nej nrog kuv mloog txoj dab neeg no los txog thaum kawg no, es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.